Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dan hendaklah kamu bersama-sama dengan golongan as-shadiqin. Ini dalilnya, tuan-tuan. Ketakwaan kita akan sempurna kalau kita dipimpin oleh as-shadiqin. Kalau shadiqin ini susah nak dapat, kata orang sufi, orang yang lebih pandai daripada kita pun cukuplah. Orang yang lebih pandai dalam masalah agama daripada kita cukuplah. Itu sudah memadai. Itu sudah lebih baik daripada kita seorang-seorang. Katalah kita cari guru musik ni tak jumpa-jumpa. Tengok-tengok, kita fikir-fikir kat kampung kita ada masjid. Di masjid ini, kampung ini, Pak Imam jadi rujukan semua. Kita boleh ikut Pak Imam tu untuk sementara, sehingga kita nanti dapat seorang yang memang layak menjadi guru. Jadi ayat tadi, tuan-tuan, memerintahkan kita bukan saja bertakwa, tapi memerintahkan kita supaya kita bersama dengan golongan as-shadiqin. Kita bersama dengan golongan as-shadiqin ini, tuan-tuan, ada 3 peringkat. Yang pertama, yang terbaik, memang betul dia itu guru kita. Kita hidup bersama, kita berguru dengan dia. Yang kedua, takdirnya guru kita ini dah meninggal dunia. Bukan berpisah, tuan-tuan. Masih juga kita ingat rupa dia, kita simpan gambar dia. Inilah yang diistilahkan robito hati. Robito hati. Macam Kaabah itu robito hati. Di sini pun saya tak bacakan robito. Ini Jakib juga. Robito itu membayangkan rupa guru. Itu tak salah. Robito, maksud robito di segi bahasa ialah hubungan atau ikatan. Dilihat dari segi hukum, ada 3 jenis robito, iaitu wajib, sunat dan harus. Robito yang wajib seperti menghadap kiblat dalam sembahyang. Kaabah menjadi robito wajib. Sedangkan yang disembah ialah Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Falyabudu rabb hadzal bait. Yang sunat ialah seperti pandangan makmum terhadap imam semasa berjemaah. Ada juga. Balik nanti ingat imam pun boleh, bukan masih berjemaah saja. Yang harus pula ialah memandang benda yang baik pada waktu kita hendak melakukan sesuatu agar ia menjadi baik pula. Ini dipetik daripada Dr. Abu Bakar Aceh, pengantar ilmu tarekat dan tasawuf, 1993, Kota Bahru, halaman 89. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini tahun 2010. Kalau tuan-tuan baca buku yang macam ni juga dikeluarkan oleh Pusat Islam tahun 1988, lain. Saya masih ingat, robito itu haram, tidak pernah diajarkan dalam Islam. Ini rekaan-rekaan baru dalam ilmu tasawuf. Siapa yang memandang guru mengingati wajah guru ketika beribadat, ketika berzikir, maka dia terkeluar Islam. Tapi alhamdulillah 22 tahun robito sudah diterima oleh Jakim. Macam tarekat tadi pun alhamdulillah ada perubahannya.
Itulah yang saya katakan tadi ya, bahawa tarekat ini namanya, istilahnya disebut-sebut, diseminakan macam ini, hakikatnya dah tak ada. Tapi di zaman awal hakikatnya ada, istilahnya tak sebut pun, orang tak buat semina, amalannya tetap ada. Jadi kita bersama dengan golongan As-Sadiqin tadi ada 3 peringkat. Pertama tadi, betul guru kita hidup sama kita, kita hidup sama. Yang kedua, dah mati, kita ingatkan dia, mengingatkan rupanya, mengingatkan kelakuannya, macam mana dia sembahyang, macam mana berpakaian ya. Yang ketiganya kita bertawassul ila khatatin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, summa ila arwahi azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumil, summa ila arwahi anbiya, summa ila arwahi anbiya wa mursalin wa awliya'illahi sholihin wal ulama'il amilin, wa ila arwahi masyayikhina wa muallimina wa abaina wa ummahatina, wa ila arwahi jamil muslimina muslimat wal mu'minina mu'minat. Al-Fatihah. Itu tawasul pun masih juga dikatakan ma'as-sadiqin. Sebab itulah tawasul itu bukan meminta, tapi mengingat orang-orang yang soleh. Mudah-mudahan kita dapat limpahan kebaikannya walaupun dah tak ada. Jadi prinsip yang kedua tadi dari mutarekat ialah suhbah. Maknanya murid itu mesti merapatkan diri, seberapa rapat, seberapa selalu dengan guru. Karena apa yang kita harapkan tadi adalah limpahan nur. Limpahan nur ini ke dalam hati kita, ini sangat penting. Kata Ibn Athaillah, ada 3 jenis limpahan nur yang Allah sampaikan ke dalam hati kita terus. Yang pertama kata Ibn Athaillah, nur intibah. Yang kedua nur iqbal, dan yang ketiganya nur al-wisal. Inilah diistilahkan oleh beliau al-anwar al-waridah. Berbagai cahaya yang Allah waridkan, sampaikan, limpahkan terus ke dalam hati kita kerana adanya guru kita tadi. Bagaimana limpahan daripada Rasulullah kepada para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur limpahan ini sangat penting tuan-tuan. Sebab kita ni, hati kita, ruang hati kita ni perlukan cahaya. Cahaya dalam hati kita ni kita dapati daripada ilmu kita, amalan kita. Tapi tak cukup. Sebab itulah Allah janjikan kepada kita, kalau kita bertakwa, Allah akan jadikan dalam hati kita nur yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Wahai orang-orang yang beriman, sekiranya kamu benar-benar bertakwa kepada Allah, Allah akan jadikan di dalam hati kamu furqan, ay nuran yufarriqu bainal haqqi wal batil. Kita sembahyang, kita puasa, kita beribadat, kalau kita bersama guru kita, mudah Allah limpahkan nur hidayat terus ke dalam hati kita. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, awaman kana mayyitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas kaman masaluhu fidh dhulumat laisa bikharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Sesudah kami hidupkan hati itu, kami jadikan di dalam hati yang hidup itu nuran yamshi bihi finnas. Dengan nur itulah orang itu mampu menyampaikan kebenaran Allah di kalangan masyarakat manusia. Adakah orang seperti ini sama dengan orang lain yang hatinya tetap mati, berada dalam berbagai kegelapan yang tidak boleh keluar sama sekali dari kegelapan itu? Kok jelas tuan-tuan? Hati kita mati, Allah hidupkan. Tapi nak mudah dapat hidupnya hati itu, adanya guru, mursyid. Mudah.
hidup hati. Bila hati kita hidup, barulah Allah sampaikan nur terus ke dalam hati kita. Itulah tadi kata Ibn Athilah, nur yang Allah sampaikan ke dalam hati kita ini ada 3 jenis. Dimulai dengan nur intibah. Dengan nur ini, kalau kita dapat nur ini karena kita berguru tadi, maka kalau hati kita ini berpenyakit, mula sembuh. Kalau hati kita ini keras, dia mula lembut. Hati keras itu susah nak menerima kebenaran. Hati lembut sebaliknya. Kalau hati kita ini mati, mula hidup. Kalau hati kita ini buta, mula nampak. Kalau hati kita ini lalai, mula sedar. Ini nur intibah. Jadi kita akan mudah dapat nur intibah apabila kita dipimpin oleh guru kita, kita selalu berdampingan dengan diri dia. Sebab itulah tuan-tuan, sahabat-sahabat itu seboleh-boleh nak mendampingi Rasulullah. Kalau boleh tak mau berpisah. Sahabat-sahabat itu tuan-tuan, kalau balik ke rumah itu macam tak senang hati. Tunggu nak pagi itu lambat sangat. Pagi saja ingat Rasulullah, nak segera berjumpa bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasal apa tuan-tuan? Tengok Rasulullah itu, tengok aja Rasulullah, iman jadi kuat. Hati boleh ingat Allah. Dengar kata-kata Rasulullah bertambah ilmu. Tengok akhlak amalan Rasulullah, suka akhirat. Sebab itulah apabila sahabat bertanya kepada Rasulullah, man khairu julasaina ya Rasulullah, ya Rasulullah, siapakah di antara orang-orang yang pandai, orang-orang alim yang patut kita jadikan guru, selalu kita dampingi ya Rasulullah. Maka Rasulullah menjawab dengan katanya, dengan sabdanya, man zakarakumullah ru'yatuhu wa zada ilmukum mantikuhu wa gharrabakum fil akhirati amaluh. Orang sebaik-baiknya kamu jadikan guru, kamu dampingi selalu, ialah orang yang apabila kamu tengok dia, hati kamu ingat Allah. Tengok saja ingat Allah. Yang kedua, bila kamu dengar kata-katanya, bertambah ilmu kamu. Yang ketiga, bila kamu tengok kelakuannya, amal perbuatannya, menjadikan hati kamu gemar akhirat.